Si les ténèbres du péché menacent, Naho umwiza n'ibyaha bitera ubwoba, imihuhusi bikasangangura, simfise ubwoba, nguma mu Mucunguzi. Un regard Kandi ndaba Yesu, tranquillise mon cœur. niwe atekanisha umutima wanje. Ndaba kuri Yesu. Rend mon cœur calme. Kubona Yesu bihumuriza umutima wanje. Kubona Yesu bitekanisha umutima wanje. Même quand je suis découragé, Naho fortifie, nocigwa intege, Jésus tranquillise. ampa inkomezi. Kuraba Yesu bihumuriza umutima wanje. Quand mes amis s'éloignent, Iyo abagenzi banje bigiweyo, me disent de moi. abagenzi banje bakamvuga nabi, Si ceux qui me sont proches, iyo abari hafi yanje dépassent sans me saluer, barenganye batandamukije, je regarde à Jésus. ndaba Yesu. Cela tranquillise mon cœur. Ibyo bihumuriza umutima wanje. Cela tranquillise mon cœur. Ibyo bihumuriza umutima wanje. Même quand je suis découragé, Naho nocigwa intege, o arampa izindi iyo ndavye kuri we, umutima wanje uratekana. Ainsi je vais de l'avant dans le combat et la bataille. Uko rero niko ntera intambwe mu ntambara, Tu par lui. mu kugwana, nambitswe nawe mu nzira, Des pensées calmes ibyiyumviro bitekanye, vers Canaan. Mbandanya nji Kanani. Alors la mort vient. Urupfu rukaza, Je vais auprès de lui dans la gloire. nkaca ngenda nkaca nigira iwe mu bwiza. Ukuraba Yesu bimpa gutekana mu mutima. Un regard vers Jésus. Kuraba Yesu bihumuriza umutima wanje. Je regarde à lui. Ndaba we. Kuraba Yesu bihumuriza umutima wanje. Même si le chemin m'est inconnu, Naho inzira atayo nzi, je n'y marche pas seul. singenda jenyene, kuko Umwami wanje ntiyigera andeka. Quoi qu'arrive, Niba ndi hano, uko bimeze kose, Umwami ari kumwe nanje umunsi ku wundi. Umwami ari kumwe nanje, yamana nanje. Il est toujours. Yamana nanje. Quand le soleil brille et quand Iyo il pleut, izuba ryaka canke imvura ikagwa, avec moi. iminsi yose Umwami Yesu aba ari kumwe nanje. Quand les tempêtes menacent et Iyo ibihuhusi qu'il fait sombre, biza ari byinshi, hakaba hijimye, ibicu couvre le ciel, bikaba bitwikiriye ijuru, il me tient par sa main, amfata mu kiganza ciwe, amina, éloigne toute crainte. agakura ubwoba bwose, Son amour veille. kuko urukundo rwiwe rurancunze. Il est toujours avec moi. Yamana nanje. Il est toujours. Yama ari kumwe nanje. Quand le soleil brille ou quand Iyo izuba ryaka canke hari imvura, yama ari kumwe nanje. Quand les soucis de ce monde, Iyo imyitwarariko yo muri ino si, comme le brouillard te couvre, nk'uko ibicu bitwikira, bigutwikiriye, hanyuma bikambuza kumubona, numva rero ijwi ry'Umwami rimbarira prends courage. ngo: "Nushikame, nugire intege, kuko sindi kure yawe, jewe ugukunda." Yamana nanje iminsi yose, aba ari kumwe nanje. Il est avec Yamana nanje iyi minsi yose, yama ari kumwe nanje, amina. Quand le soleil brille, Iyo izuba ryaka canke imvura iriko iragwa, yama ari kumwe nanje. Il est Yama iminsi yose ari kumwe nanje. Il est Iminsi yose yama ari kumwe nanje. Quand le soleil brille, Iyo izuba ryaka canke imvura igwa, Jésus est toujours Yesu avec yama ari kumwe nanje. Sois victorieux, mon frère. Nube umuhizi, mwene data. Umugwanizi azohunga. Par le sang de l'agneau, Kubw'amaraso y'umwagazi uri umuhizi, amina. Sois vainqueur. Nube unesha mu ntambara ihambaye cane. Sa victoire est la, Intsinzi yawe niyo intsinzi yiwe, niyo ntsinzi yawe. dans la puissance du Seigneur. Kuko ububasha bw'umwami, Tu chasses les puissances des ennemis. Kubw'ububasha bw'umwami Yesu urirukana ububasha bw'umugwanizi, On t'est accordé. hanyuma ugahabwa igitsibo. Sois vainqueur, mon frère. Nube umuhizi, mwene data. Umwami Yesu ari kumwe nawe mu ntambara iyo ari yo yose, azoba ari ku ruhande rwawe, amina. Mu bihe bigoye, Il t'accordera la victoire. azoguha intsinzi, haleluya. Ntutinye umwansi, amina. Avec l'épée de l'esprit. Mukubite inkota ya muhemu, nube umuhizi. Dans la puissance du Seigneur. Kubw'ububasha bw'umwami wirukana abansi, Et la couronne de victoire. hanyuma igitsibo c'intsinzi uragihabwa. Sois vainqueur. Nube umuhizi, mwene data, Car c'est ton privilège kuko niyo mahirwe yawe de porter une fois la couronne. gutwara igitsibo ku bwa Yesu Kirisito. Nicyo gituma nugira intege Dans les plus grandes batailles. mu ntambara zikomeye cyane, kuko impera izoba ari inini cyane mu bihe bidashira. Ne recule pas d'un pas. Ntusubire inyuma n'intambwe n'imwe mu ntambara. La force nécessaire. Aguha ubushobozi bukenewe. Kubwo ububasha bw'umwami urimura umwansi, hanyuma uraronka igitsibo c'intsinzi. Sois vainqueur. Nube umuhizi, mwene data. Va de l'avant. Nugende utera imbere ufise intege mu nzira y'intambara, ufise inkomezi nyinshi cyane, kuko Imana ikuzigamiye intsinzi n'ububasha kugira ngo urengere byose mu bihe byose, kugira ngo uneshe mu ntambara iyo ari yo yose. Ntusubire inyuma n'intambwe n'imwe, amina. Mu ntambara zihambaye Imana iraguha inkomezi nyinshi mu bubasha bw'umwami Yesu. Chasse les Urirukana umwansi kandi igitsibo c'intsinzi te sera uzogihabwa. Guten Morgen, liebe Geschwister. Bien-aimés frères. Bene data bakundwa, bashiki banje, Malheureusement, je salue mu buryo bwo mu mutima ndabaramukije mwese mu izina ry'umwami Yesu Kirisito muri kino gikorane mu kuwinga mu gitondo. Zugeschaltet seid. Connectés. Turaramutsa abariko barakurikira kuri interinete. Gemeinsam segnet. Ensemble, nous bénissons Twese hamwe umwami aduhezagire. Turanezerwa Versammelt sind, ko mu buryo dusubiye gukorana avec un désir das Wort Gottes zu d'écouter hören. la parole de kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Canada. Il y a des frères et sœurs ici Hari bene data na bashiki bacu qui ce long voyage hano bakoze urugendo rurerure. Ensemble avec Das nous Wort des Herrn zu Twese hören hamwe und gesegnet zu et werden. être bénis. Ich denke, er hat uns Je schon, pense qu'il nous Ndibaza yuko a bénis par les die wir cantiques. gehört haben, twahezagiwe n'indirimbo. eine C'est Predigt déjà für une sich. prédication en soi. Mbere bwari ubutumwa bwiza bwuzuye. Au mot victoire. Tuzobona tube abahizi, Nous regardons à lui, tuneshe. celui qui Tumuhe uburenganzira. accorde la foi et la rend parfaite. Niwe aduha ukwizera, akaduha Regarde vers Jésus. kuba. Utunganye. Ukuraba Yesu guhumuriza umutima wanje. Rero dushira ibyizigiro byacu si muri twebwe, niwe ari kumwe natwe. Aho rero twese hamwe tuzoshika ku ntumbero avec l'aide du Seigneur. n'ubufasha bw'Umwami. Faisons confiance. Twizigira muri ivyo. Cœur, aussi ce matin, je demande No muri kino gitondo chanter les cantiques. ndagomba ko duhaguruka dushimire Umwami. Bien-aimé Seigneur, Mwami mukuru, n'umutima wacu wose nous te remercions turagushimiye twese hamwe pour les possibilités que nous kubwo avons amahirwe dufise yo gusubira guterana mu kwizigira que déjà sur la croix à Golgotha, mbere uhereye kera ku musaraba i Gorogota warasohoje byose ku bwacu, ugucungura, intsinzi. Seigneur, tu as Mwami, wakoze ibintu byose kugira ngo dushobore kuza mu kwizera, dushobore kwakira ce que tu nous ibyo wamaze kudutegura uno munsi. Turagusabye Parle-nous par ta parole. utubwire ucishije mu ijambo ryawe, uhezagire umwe wese ariko arakurikira kuri interineti. Tugushize mu biganza kino gikorane, dusaba imigisha yawe mu izina rya Yesu, amen. Oui, nous voulons, Ego, turashaka premier cantique chanté, indirimbo ya mbere turirimbe 26. Numéro 26. 26. Venez au Sauveur, venez en Nimuze ku Mucunguzi, nimuze n'uno munsi. Venez au Sauveur, Nimuze ku Mucunguzi, niwe abakunda. Nimuze, yaramaze il veut vous recevoir. Aragomba kubakira. We ni umukunzi wanje, ubuhizi bwiwe buruguruye. Amaboko ye waruguruye. Mbega umunsi mwiza, Umucunguzi mukundwa, igihe yadufashe mu biganza vyiwe La demeure, par mu buturo nous porterons nos pas. Mu buturo bwiwe niho tuzogendagendera. Venez pécheurs, Nimuze abanyabyaha, ça appelle nimuze, arabahamagara. Dans son amour. Mugume mu rukundo rwiwe. Donne-lui ce cœur rebelle, donne-le sans retour. Alléluia, oh quel Oh, mbega ingerezo wari umunsi mwiza, Umucunguzi mwizigigwa, igihe brillant tuzokwishimikiza amaboko yiwe la demeure. mu buturo bwiwe. Ahari niho tuzotwara, niho tuzogendagendera. Le temps s'enfuit, Umwanya uriko urahunga. Qui sait si nous vivrons? Nindazi nimba ejo tuzoba turiho. Yesu Ici, ari hano, la foule a ses ari ngaha. Nimufate ikiganza ciwe. Haleluya! Oh, mbega inkera zoba ari umunsi mwiza, Umucunguzi mwizigigwa, igihe tuzokwishimikiza ikiganza, ukuboko kwiwe mu buturo bwa Data. Tuzogendagendera muri aho hantu. Oh, mbega umunsi uzoba ari mwiza, aho Umucunguzi mwizigigwa, igihe tuzokwishimikiza mu ukuboko kwiwe mu buturo bwa Data, tuzohagendagendera. Amen. Amina. Cela sera quelque chose de merveilleux Bizoba ari ibintu by'agahore quand nous entrerons là-bas dans la igihe tuzokwinjira hariya mu bwiza. Ingene pour recevoir une pleine mesure. twaje hano ngo turonke urugero rwose rwuzuye nk'uko twabironse ejo. Mais Sinzi ingene ibintu bimeze kuri mwebwe, ariko nous avons entendu hier, icyo numvise ejo biracaka mu mutima wanje. Comme nous sommes, Tuza nk'uko turi, pas d'importance. naco bitwaye. L'état, nous sommes devant lui. Iyo Et turi il fera imbere quelque chose yiwe bien dans notre vie. mu buzima bwacu. Nous voulons pour deuxième cantique chanter Turaririmba indirimbo ya kabiri. comme deuxième cantique Indirimbo ya kabiri, le numéro 20. 20. Nummer 20. Numéro 20, 20. Länger. Ne crains pas, voici je suis avec toi. Ntutinye, ndi kumwe nawe. Numéro 20. 20. Jésus mit à mort pour moi. Pardon. Numéro 20. Ne crains rien, je t'aime. L'âme n'a plus de terreur. L'âme consolée. Je marche avec mon sauveur. Ngendana n'umucunguzi wanjye. Non, jamais tout seul. Sindi jenyene na rimwe. Non, Sinigera jamais tout seul. mba ndi jenyene. Jésus, mon sauveur, Ariko me Yesu garde. umucunguzi wanje aranyuza. Jamais ne me laisse seul. Ntiyigera andeka jenyene. Non, jamais tout seul. Oya, sinigera mba ndi jenyene. Non, Sinigera mba ndi jamais tout seul. jenyene. Jésus, mon sauveur, Yesu me umucunguzi garde. wanje arandinda. Je ne suis jamais tout Sinigera mba ndi seul. jenyene. L'aube matinière ne lui qu'au beau jour. Jésus ma Yesu niwe muco lumière wanje, m'éclaire toujours. niwe amurikira iminsi yose. Quand je perds de vue l'astre radieux à travers la nuit, Jésus me montre les cieux. Mwami Yesu. Non, jamais tout seul. Sinigera mba ndi jenyene. Non, Sinigera jamais mba ndi tout jenyene. seul. Jésus, mon sauveur, Yesu me umucunguzi garde. wanje Jamais ne me ntarambirwa, laisse ntigera ndeka seul. jenyene. Non, jamais tout Sinigera mba ndi jenyene. Non, Oya, jamais sinigera tout mba ndi seul. jenyene. Jésus, mon sauveur, Yesu me garde. umucunguzi Je wanje ne suis arandinda, jamais tout sinigera mba ndi seul. jenyene. Les dangers et accourent. Iyo ibitero bije byihuta, Inconnu. De près il m'entoure. Arankikiza ukuboko, aba hafi yanje. Qui dans le voyage Iyo ndi mu rugendo, dit c'est moi. Ne crains rien, un courage arambwira ati: "Ntutinye, ntushikame," ti iminsi yose ndi kumwe nawe. Amina. Oya, sinigera mba ndi jenyene. Oya, simba ndi jenyene. Oya, sinigera mba ndi jenyene. Sinigera mba ndi jenyene. Umwami wanje ntiyigera ndeka jenyene. Amen. Amen. Le Seigneur Mwami ne nous laisse pas seuls. ntiyigera tureka twenyene. Nous n'avons pas besoin de craindre. Ntidukeneye gutinya. Et comme c'est merveilleux, Ese ingene ari byiza dans la foi, dans la mu certitude, kwizera, de chanter, tukaririmba dufise ubushizi bw'amanga, tukabitangaza kandi tukabigiramo ubuzima. Notre Ejo frère David mwene data yaraje nous a rendu un témoignage. aduha intahe. Comment est-ce que Ingene. il est sorti sur le lac, Yasohotse mu kiyaga buno nyene, il a commencé à trembler, atangura kujugumira, il a crié au Seigneur. atakambira Umwami. Et le Seigneur a tout de suite Umwami buno nyene acaraza. Le Seigneur est encore toujours le même. Mwami aracari wa wundi. Autrefois, il avait Kera répondu à ses disciples. yishuye abigishwa biwe igihe Aujourd'hui, il le fait encore dans ce temps. bari mu kiyaga, none umunsi aracabikora, nahimbazwa. Je voudrais ne pas manquer Sinagomba kubura gutanga indamukanyo qui m'ont atteint aujourd'hui de zashikiye Müller, no munsi za mwene data Mire, du frère Baum, mwene data Bangdena wo mu Busuwise, du frère Nyagi, mwene data Nyagi w'i Nairobi, et aussi du frère kandi na mwene data Gilbert w'i Paris. Bose batanze indamukanyo, sont liés avec nous, bafatanije natwe, baradusengera kandi basenga ko basaba ko tubibuka amasengesho. Turasoma mu ijambo mu Tesalonike ba mbere, verset 3. Tesalonike ba mbere, murongo wa 3. 2 Thessaloniciens, Tesalonike ba kabiri, chapitre 1, igice ca mbere, verset 3. Murongo wa 3. Wir sind Gott alle Zeit Nous devons à votre sujet, frères, rendre Biradukwiye kwama tubashimira Imana, bene data, cela est juste, nk'uko bikwiye, parce que votre foi kuko ukwizera kwanyu en progrès gukura cane, et que l'amour fraternel n'urukundo rw'umuntu wese muri mwebwe à l'égard des autres mukundana rugwira. Amen. Hier, Ejo frère André, mwene data ici, Andrea hano nk'intangamarara yasomye mu Bakorosayi. L'apôtre Paul Intumwa Paulo yarasenze isaba Imana de la croissance kugira ngo pour l'église et qu'elle soit révélée ishengero rikure kandi ryambikwe, bose baronke de la sagesse et de la ubwenge n'ubumenyi par l'esprit butanzwe na mpwemu, kugira ngo ukugomba kw'Imana kube kuri twebwe. Naho Umwami nawe ejo nous a donné la sagesse yaduhaye ubwenge n'ubumenyi, dit clairement yaratubwiye mu buryo butomoye hariho itandukaniro entre un hagati précieux enfant de y'umwana w'Imana w'igiciro hama n'igikorwa ca wa mubi. Yaratweretse ingene tudategerezwa et de reconnaître ceux qui no kwifurizanya inabi mwe ku bandi, ariko tumenye de les estimer abakorera Imana, tububahe, tumenye ingene twigenza bamwe imbere y'abandi twambaye uguca bugufi, dukoranire nk'uko Umwami wenyine ubwiwe yogeje ibirenge by'abigishwa. Nico bisobanura, duteza gufata ako karorero. Nimba mu kwizera ejo twarakiriye ico twumvise ku bwacu, aho rero hasorana rino jambo byo mpejeje gusoma, ndasubiramwo ngo: bene, biradukwiriye kwama tubashimira Imana, bene data, nk'uko bikwiye, kuko ukwizera kwanyu gukura cyane, n'urukundo rw'umuntu wese muri mwebwe mukundana rugwira. Amen. De plus en plus. Nous faisons confiance Turizigira yuko n'ibi nabyo byakoretse ejo, bene data, bashiki bacu. Turashimira Umwami ko ukwizera kuzanwa kumva ubutumwa bwiza. Paul aravuga kandi ici dans le chapitre hano mu gice cya kabiri, aravuga amashimwe mu gice 2, verset 13. Abitesalonike ba kabiri, igice cya kabiri, umurongo wa 13. Pour vous, frères, Ariko bene data bakundwa n'Umwami wacu, pour nous, frères bien-aimés du Seigneur, nous devons à votre biradukwiriye kwama tubashimira Imana, que Dieu vous a choisi. Kuko uhereye mbere na mbere Imana yabatoranije ngo muronke agakiza Par la mu kwezwa na mpwemu no mu kwizera ukuri. Amina, aleluya. Natwe hano turashobora gushima bene data n'abashiki bacu, continuellement grâce tukama dushima yuko Imana yadutoranije, de ce que Dieu, dès le yadutoye commencement, uhera ku ntango, yadutoranirije agakiza. Hano hariho ibimenyetso bibiri: la sanctification ukwezwa opérée par l'Esprit, kuzanywe na mpwemu no kwizera ukuri. l'Esprit conduit toujours dans Mpwemu yamarongorera mu ijambo iminsi yose. Nta kwezwa kubaho inyuma y'ijambo ry'Imana. Ce ne sont pas notre Si uburongozi bwacu twibwira ngo turabera, oya, mais c'est ariko ni mpwemu atubwira mu ijambo ry'Imana, akatweza kuko twemeye gukosorwa. Ibyo tubishimira Imana ko twagiriwe ubuntu bwo kubaho muri kino gihe. Aradukosora iyo twumva ubutumwa bwiza, que nous avons hanyuma tukagira ukwizera ukuri. verset 14. Murongo wa 14 haravugwa. C'est à quoi il vous a Nibyo yabahamagariye, notre message. ibahamagarishije ubutumwa bwiza twajejwe, kugira ngo muhabwe ubwiza bw'Umwami wacu Yesu Kirisito. Amen, amen, amen. Avant même la fondation du Imbere y'uko isi n'ijuru bibaho, twari twaratoranijwe par le message du salut. Kubw'ubutumwa bw'agakiza. Twarahamagawe ngo dusohoke, twarahamagawe ngo tugire umugabane mu gikorwa c'Imana muri kino gihe. Turabona muri Matayo 24:14, byarasohoje Que le message yuko ubutumwa bwiza bw'agakiza bw'ubwami a été prêché à bwarabwiwe toutes les nations. amahanga yose, hanyuma hazoza umuhero. Hanyuma rero turafise amahirwe yo kugira umugabane muri ibi. Paul arabandanya kino ciyumviro. Nagomba gusubira gusoma imirongo mikeyi. Avant, c'était Imbere wari umurongo 1 verset 10. igice ca mbere, Abitesalonika ba mbere, igice ca mbere, umurongo wa 10, iciyumviro ca nyuma hano. Du retour du Seigneur Kugaruka ku Mwami et de recevoir la parole de Dieu. no kwakira ijambo ry'Imana. Haravugwa ku murongo wa 10: Lorsqu'il Kandi viendra, ngo mwitege Umwana wayo kwava mu ijuru, umwe yazura imukuye mu bapfuye, ni Yesu adukiza uburake bugira buze. Témoignage auprès de vous a été cru. Kuko intahe yacu hagati yanyu yarizewe. Ici, il y a la relation Murambabarira, n'Abitesalonika ba mbere igice des serviteurs de Dieu et de croire ba kabiri, igice ca 10. Ici, Aho azozira gushimirwa abera biwe kuri wa munsi. Ndafise amashimwe iyo mwene data Frank na mwene data Frank batanze intahe y'ibyo babonye, ingene Umwami yabavugisha, ingene baronse un mandat. Nous avons umuhamagaro w'Imana. raison que le Seigneur Twarizeye, nico gituma Umwami yashoboye gukora igatanga ibyo bintu muri twebwe. Twe twabwiwe ubutumwa bwiza bw'agakiza, ikatweza, ikaduha ukwizera mu kuri. Hano ku murongo wa 11 haravugwa ngo: "Nico gituma tubasengera iminsi yose." Abitesalonika ba kabiri, igice cya mbere, umurongo wa 11, ngo Imana yacu ibemere ko mumeze nk'uko bibereye ihamagagwa ryanyu, kandi ishikishe ubushobozi ico munezererwa cyiza cose n'igikorwa cyanyu cose kiva mu kwizera. Amen. Iri niryo sengesho. Umwami aheraheza igikorwa ciwe muri twebwe hamwe n'ububasha, hanyuma soyons trouvés dignes de la vocation tugirirwe ubuntu bwo kwemerwa kubwo umuhamagaro. Mbega si ivyo? Nous l'avons lu tout à l'heure. Et ensuite, Twabisomye ku murongo wa 12 naho: kugira ngo izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito rishimagizwe muri mwebwe, namwe mushimagizwe muri we, nk'uko ubuntu bw'Imana yacu n'ubw'Umwami Yesu Kirisito buri. Amen. Iyo ni cyo cyifuzo cyacu no muri kino gitondo twakoranye. Izina ry'Umwami rihimbazwe. Amen. Turahaguruka twese hamwe, kino gikorwa, kino gikorane tugishyire mu biganza by'Umwami. Bien-aimé Seigneur, Mwami mukundwa, encore une fois, ukundi gusha tuje kuri wewe avec reconnaissance. n'amashimwe. Nous nous retrouvons dans ta parole. Twese Tu nous turi as fait grâce imbere dans ce temps. y'ijambo ryawe. Watugiriye ubuntu muri kino gihe. Tu nous as laissé connaître tes voies Watumenyekanishije inzira zawe. avec ta parole. Waturungikiye abakozi bawe n'ijambo ryawe n'ubutumwa bwawe. Et nous avons Kandi mu kwizera twarakiriye ijambo ryawe. Elle habite dans notre cœur. Kandi ririba mu mitima yacu. Turazi isaha n'umunsi, umunsi n'isaha. Turazi ko ari igihe cyo gutegurwa kwacu. Amina. Turazi Que tu yuko es à l'œuvre. uri mu Tu agis. ko ukorana natwe, uriko urakora. Turaje Venons plus comme des pauvres pécheurs, des enfants de Dieu. Ntituje nk'abanyabyaha kabambi, tuje nk'abana b'Imana bacunguwe. Ibyo wakoze byose muri twebwe byiza, Regardons à ce que tu vas turaba faire aujourd'hui. no kubyuza gukora uno munsi. Mwami, turagusavye Pour nous tous dans le monde entier. twese mu isi yose, uheraheze igikorwa cawe Plein de puissance en nous. ububasha bwawe bwuzuye muri twebwe. Durch deinen Heiligen Par ton Saint-Esprit. Ku bwa Mpwemu wawe Yera. Nous te remercions pour cela. Turagushimiye ku Nous te bw'ibyo. faisons confiance. Turakwizigiye. Demandons maintenant ta bénédiction Dusabye imigisha yawe pour la prédication. kubw'ubutumwa Dans le Saint-Nom bwiza, de Jésus-Christ. mu izina rya Amen. Yesu. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Urashobora kwicara. S'il seulement nous pouvions Yaba gusa twashobora kwakira gufata toute uburebure bwabyo bwose. Dieu nous a offert Imana en un seul jour, yaduhaye mu munsi umwe, un seul acte de rédemption, ku bw'igikorwa kimwe cyo kuducungura, une œuvre parfaite de igikorwa gitunganye c'ubuntu cyo gucungura, imbabazi no kuzura hamwe n'Imana parfaite. kuzuye. Il y a eu des milliers et des milliers Habayeho de sacrifices. ibihumbi n'ibihumbi by'ibimazi, Ensuite est venu ariko hanyuma haje ikimazi cy'ibimazi byose. Et après cela, Inyuma y'ivyo, rien n'a dû être nta sacrifié. kindi cyasubiye gutangwa kw'ikimazi. Tous ceux Abo bose à qui cela était destiné, bari bagenewe ivyo reconnu, barabimenye, et accepté barabyemeye avec hamwe reconnaissance. n'amashimwe. Je vois maintenant que certains Ndabona ubu rero bamwe bamwe péchés aujourd'hui, nous ne connaissons pas les raisons, nous bujijwe kuza, ntituzi igituma, ntituraba igiharuro, turaba Umwami, turaba ku Mwami, tukagira amashimwe encore nous yo gushobora kuba tugikorana kugira ngo écouter la parole de Dieu twumve ijambo ry'Imana, pour la recevoir. turyakire. Comme il a été dit Nk'uko ici, byavuzwe hano, que nous devons nous approcher avec un cœur dushobora kwegera n'umutima et une pleine urimwo certitude ukuri n'ubushizi bw'amanga mu kwizera. Hébreux 10, Babura 10:22. Twoshobora kugira ukutizera no gukekeranya ku bantu, kuko n'abantu peuvent échouer, barashobora kunanirwa, mais Dieu, ariko Imana iratunganye. celui qui vient à lui Uza kuri we doit croire ategerezwa kwizera yuko ari hari et qu'il se laisse kandi trouver ko yemera par ceux qui le cherchent. akabonwa n'abamurondera. Abaheburayo 11:6. Qu'il écoute. Iyo atubwira, tumenye yuko yumva, usenga amenye yuko yishura amasengesho. Ntidushobora gufata Imana nk'uko dufata abantu, oya, dutegereza kumushingira intahe yo kumwubaha. Et die nötige Ehrfurcht. la crainte Hanyuma tukagira ugutinya uko ategerezwa kuronka. Mwaramaze kumva ntakekeranya yuko ejo twari mu kindi gice cyo mu gihugu. Ndategerezwa kuvuga yuko inyuma y'iyo myaka yose, Cela a été un ivyo byabaye a été une très grande byabaye surprise pour moi, une bénédiction ikintu particulière. c'umugisha cantangaje kidasanzwe kubona abantu benshi Constater no kubona yuko Zu erfahren, tout le monde bose n'a pas dévié de la droite ou de la gauche, batatambamiye iburyo canke ibumoso, ariko yuko abantu bagiriwe ubuntu de revenir bwo kugaruka ou de ne pas oublier canke ntibibagire ce que Dieu ivyo Imana yakoze muri bo. Vous savez, Murazi, je n'ai besoin d'aucun bouquet de Je fleurs nta de la part de nta mashurwe nkeneye que ce soit ici sur terre, une couronne umuntu yonzanira y'umuntu n'umwe hano ku isi canke de cercueil me suffit. Igitsibo kumbure, amashurwe yo ku isanduku yoba ampagije, ariko iyo abantu bashinga intahe bafise ibigumbagumba, umutima wakozwe ko bagashinga intahe ico ijambo ry'Imana rimaze kuri bo, hanyuma ibigeragezo ibyo twese dutegerezwa gucamwo, turamenya ibyo ico bizana, produisent. ico bitanga. Transmet les salutations de tous Ndabahaye intasho za bose de tout le pays. bari bavuye mu gihugu cose. Et ce fut une surprise pour tous. Byabaye igitangaza kuri bose bose, umwe wese yagiye atangaye, umwe wese A été surpris. yaratangaye, umwe wese, si jewe gusa, Mais ariko tous ceux qui abo bose aussi se sont revus nabo basubiye kubonana ont été surpris. baratangaye. Et à la fin, Ku mpera, un frère mwene data umwe demandé yarabajije à lire une parole. ngo yarasabye gusaba ijambo. Parole que je voudrais revenir. Ayo majambo niyo nagomba kugarukako. Nous allons y réfléchir brièvement. Turaza kuyavuga ko mu buryo buciye bwigaranzuye, twinjiye muri ico ciyumviro. Mu by'ukuri, J'avais un très bon chauffeur. nari mfise umushoferi mwiza. Je n'avais pas roulé. Hari haheze igihe ntirukanga ku birometero 220 ku isaha, ariko kuva hano uja i Berlin ni amasaha 4 n'igice. Comptant le trajet de transit. Je n'ai pas eu peur, mais j'étais Sinagize content d'être rentré ubwoba, à la maison. ariko nari mfise kunezerwa ko nitahukiye muhira. Voici Era ce que mon frère a lu. Raba mirongo mwene data yadusomeye. 1 Jean, Yohana wa mbere, chapitre 1, Yohana wa mbere, igice ca mbere, verset 1. murongo wa mbere. Il est écrit: Haranditse: Ce qui était dès le commencement, icariho uhereye ubwa mbere que nous avons entendu, na mbere, ico twumvise, ce que nous avons vu, ico twabonye n'amaso yacu, ce que nous avons contemplé, ico twitegereje, et que nos mains intoke zacu zigakorakora zikagikorako, ivyo kuri jambo w'ubugingo. Umurongo wa kabiri: kandi ubwo bugingo bwarerekanywe, nous en rendons turabubona, et nous turabushingira intahe, kandi la vie turababarira iby'ubwo bugingo budashira auprès du Père bwamanye na Data wa twese, a été. tukabwerekwa. Amina. Verset 3. Murongo wa Ce que gatatu. nous avons vu, Icyo twabonye, entendu, tukacumva, vous l'annonçons nico tubabwira namwe, aussi afin kugira ngo namwe que vous soyez mufatanye natwe. Amen. Or la Kandi natwe dufatanije na Data wa twese n'Umwana wiwe Yesu Kirisito. Avec le Père et avec son Fils Jésus-Christ. Verset 4. Murongo wa kane: Vous écrivons twanditse ibyo kugira ngo umunezero wacu soit wuzure. parfait. Il a ensuite ajouté quelques Yaciye yongera ko éléments à ce qu'il avait lu. Amajambo make ku byo yari yasomye. Et il a souligné Arashimika. et m'a interpellé Hanyuma arabwira twese, adushingira intahe ko nta na kimwe cyari bwigere kivugwa kiretse gushika uno munsi, kiretse la parole. ijambo ry'Imana. Il a rendu un témoignage Yashinze intahe pour tous kuri bose. dont je ne suis pas digne. Jewe sinari ndabibereye, ariko ibyo byarankomeje Renforcé de savoir qu'il kumenya y a yuko partout des gens hariho ahantu hose abantu qui ne se laissent pas batemera gutwagwa akayombekero. Aca aravuga ijambo ngo: wamye uri ngaha guhera ku ntango, wabaye intahe y'igikorwa c'Imana, wabaye ibyo wabonye iby'Imana yakoze, Tu étais là wari harya quand la parole a été igihe révélée. ijambo ryahishurwa. Et en plus, Kandi gishumbije, personnellement Imana mandaté yaragutumye wewe ubwawe pour transmettre ngo utange cette parole. Iryo jambo. Hama aravuga ati: Nous y croyons tous. Turabyizeye twese, nico gituma turabizigirwa ku Mana no ku bukozi yaguhaye muri kino gihe. Et ainsi, Uko rero ingingo yari imaze gufatwa, mbere no kuri abo qui étaient venus bari baje avec des questions. bafise ibibazo. Et c'était peut-être Kandi kumbure byari bikenewe, pas tant pour moi, atari ku bwanje, ceux qui ne savaient peut-être pas ariko kumbure ku batari bazi neza ni hehe canke ni gute position bofata uruhagararo. Au plus tard, Hanyuma mu nyuma, ico gihe rero, ils l'ont su. baciye baronka ingene babikora. Murazi ingene abantu bamera. Moi, Jewe comme un Jean, nk'ujya Yohana canke nka Paulo canke nka Petero, Yohana arandika dans 3 Jean, muri Yohana verset 3, c'est wa une joie gatatu pour moi d'apprendre que vous marchez. ngo ni umunezero kumva yuko mugendera mu kuri. Aravuga ati: sinshobora kuronka umunezero usumbuwe abantu Qui sont destinés bagenewe kumva no kumviriza ukuri, puis hanyuma bakagendera mu kuri, sont également destinés nabo bagenewe à être en communion avec kugirana ubumwe n'Imana avec ceux hamwe n'abo bose qui leur ont apporté la vérité. Babazaniye ukuri kw'ijambo. Amen. C'est finalement Kandi que la naho rero niho hashimitswe ibyo. No kwifuje kwinjira muri kino cyumviro muri kino gitondo hano ni ijanye n'ubugingo bwagaragaye, ijambo ry'ubuzima, ko iby'Imana yakoze, ibyumvikanye, ibyabonywe, ibyagizwe mu buzima, ibyo byabaye umwimenyerezo. Hanyuma haza rino tangazo, umurongo wa 3. Ce que nous avons vu et entendu, Cyo twabonye tukacumva nico tubabwira namwe, mwebwe turakibabwira. Ubu rero hariho agakwabo, si akaburungu n'agakwabo, kugira ngo namwe mufatanye natwe. Amina. La communion des Ubufatanye bw'abizera b'ukuri, ugufatanya kwa ba bandi bashizwe mu kuri, binjijwe mu kuri, qui ont apporté la parole. hamwe n'abazanye uko kuri, ijambo. Bisobanura kandi ubufatane n'Imana ubwayo. Nicyo gituma ibyo byose bivuzwe hano mu murongo umwe cyangwa mu cyumviro kimwe, murongo wa 3, kugira ngo namwe mufatanye natwe. Kandi gufatanya natwe, La communion avec nous ugufatanya natwe est en même temps la communion. Uko niko kandi gufatanya n'Imana. Ça, c'est la chose. Icyo nicyo kintu. Il n'y a aucune possibilité Nta buryo na bumwe buriho bwo gufatanya n'Imana et d'exclure ceux hanyuma ugakuramwo qui ont d'abord ba bandi ubwa mbere kubw'ubutumwa bw'ijambo ramené bagarukanye abantu en communion avec Dieu gufatanya n'Imana en prêchant la parole. bavuga ijambo mu butumwa bwiza. Bamwe bakwifuje ivyo Est en communion avec Dieu. bagafatanya n'Imana gusa, Communion est ariko uko gufatanya illusoire. n'Imana gusa ni ibyiyumviro, kuko iyo ishene ibuze agace kamwe ikicika. Reka nsubire gusoma kandi. Et entendu, nous vous l'annonçons. Icyo twabonye tukacumva nicyo tubabwira namwe, kugira ngo namwe mufatanye natwe. Ugufatanya natwe ni ugufatanya kandi na Data Avec son Fils. hamwe n'Umwana wayo Yesu Kirisito. La véritable communion Ubufatanye bw'ukuri ubwo Imana yaduhaye liée à la bufatanye no guhishurirwa ijambo no kugomba kw'Imana à la révélation de Jésus-Christ no guhishurwa kwa Yesu Kirisito ne passe pas ntibishobora kubaho en se méprisant, hasuzuguwe. Mais est une communion qui inclut Oya, ni ugufatanya gushiramwo abana b'Imana bose mu bwina de Dieu au fait mu Mana, bikorwa na mpemu, bizanwa n'Imana, kuko ijambo rendu vivante par ryahawe ubuzima na mpemu. Ubwo bufatanye ni ubufatanye ku bwa mpemu w'Imana mu ijambo ry'Imana. Si ubufatanye bw'igihe gito, ni ubufatane bwa mpemu mu ikoraniro ry'abera, eux les uns les autres, bamwe n'abandi, hamwe n'Imana, gushikaho tuzova mu kwizera tukinjira mu kubona. Pas le cas Bitameze gutyo, si les gens se iyo abantu bo kwihomora, umwe wese agaca mu nzira ziwe n'ibindi n'ibindi, nuko batarashirwa muri ubwo bufatanye bwa mpemu w'Imana mu mubiri du Seigneur. w'Umwami. Imaginez, Nimwibaze, murashobora kwibaza yuko umubiri ugizwe n'ingingo nyinshi, et soudainement, hanyuma buno nyene la main et le pied se détachent. ikiganza n'ikirenge bigaca byihomora bikagenda, kimwe cyose kikaja ukwaco. Ivyo ntibishoboka. Imana ihishura ijambo ryayo no kugomba kwayo mu ntumbero izwi neza. C'est pour nous ramener Ni ukugira ngo itugarukane mu bufatane de l'homme ubwavuyeho igihe umuntu yagwa ku ntango kubwo kutumvira ijambo. Ramener à cette Ni ukugira ngo itugarukane muri iyo bufatane bwa mbere. Nous avons lu dans la parole Twamaze gusoma mu ijambo ry'intangamarara yuko guhera ubu dufise uburenganzira ku ntebe y'ubuntu y'Imana yacu. Ce que le péché, Ico icaha canke ukugwa, gukora icaha, ivyo ico byazanye byarasubiye gutunganya. Nous pouvons être en communion. Turashobora kugira ubufatanye n'Imana. Ugufatanya n'Imana niko kandi gufatanya entre nous. hagati yacu. Et la communion Kandi ugufatanya hagati yacu niko gufatanya n'Imana. Amina. Nta n'umwe yoshobora kuvuga ngo ndakunda Imana et ne pas aimer son frère. hama ntakunde mwene se cyangwa mushiki wacu, ntibishoboka. Nta n'umwe kandi yoshobora kuvuga ngo ndafite ubufatanye n'Imana Il n'a pas adafise ubufatanye avec les enfants. hamwe n'abana b'Imana. L'ordre, Iyo gahunda irahambaye. la plupart des Abantu benshi ni abahinga mu guhindura gahunda, ariko hano haravuzwe. Reka nsubire gusoma ukundi gusha umurongo wa 3. Vous, ce que nous Icyo twabonye tukacumva nicyo tubabwira namwe, kugira ngo namwe mufatanye natwe. La communion avec nous, Ubufatanye natwe c'est aussi la nibwo bufatanye avec le Père na Data et avec son hamwe n'Umwana wayo Yesu Kirisito. Approfondissons cela. Reka twinjire mu bwina bwa bino mu bice bibiri cyangwa bitatu. Mu gihe cya Yesu Kirisito Il y avait pourtant suffisamment hariho abantu benshi bahagije baririmba Imana mu rusengero no mu masinagoga, batanga ibimazi, bakora iminsi mikuru n'ibikorane by'Imana, bakavuga bati: "Oh, dufise ubumwe n'Imana, dukorana n'Imana." N'était plus qu'une forme. Ariko wari umugenzo gusa. Ubufatanye, ubuzima Dans la chose, bw'icyo kintu nta byariho. il ne restait Hari hasigaye gusa ishusho y'inyuma y'ibyapfuye. Hamwe n'iyo shusho yapfuye, Le Dieu vivant ne pouvait rien faire. Imana nzima ntacyo yashobora gukora. Imana nzima irakeneye ikintu kandi nayo kizima, ariko mu mero ye y'ibyapfuye Se ntishobora kwigaragaza nk'uko ari Imana nzima. Rero yategerejwe kugarukana ubufatanye bw'ubuzima nayo hamwe natwe. Et lorsque des hommes Kandi iyo igihe abantu bibaza ngo basenga Imana rejeté, bagashibura Kirisito, ils n'ont pas franchi le lien ntibashoboye kujabuka ngo barengane wa mugozi, ntibaciye mu nzira Imana yaciye, ntibaduze, bagumye hakurya. Imana ariko yarubatse ikiraro dushobora kuyijabuka ngo tuyishe ko yaruguriye inzira. Nicyo gituma Ibyanditswe Byera bivuga muri Yohana 3:36 ngo uwizera Umwana w'Imana afise ubugingo budashira, kuko Imana nka mpwemu ntiyashobora gushikirwa, ntidushobora kuja kuri yo, kandi nawe ntiyashobora kuza ngo twihishurire hano. Nicyo gituma yigaragaje mu mubiri kugira ngo ishobore kuza gusangira n'abantu abari bari mu mubiri, emportant sur son corps yitwaye muri yo ugucirwa kw'iteka kwacu ku musaraba, hanyuma ikaba impongano y'ibyo byaha, we nk'umuherezi mukuru w'ibyiza bizoza. Uko rero niko yatugarukanye mu bufatanye bw'ubuzima hamwe n'Imana neza neza. Nuko rero ibintu byabandanije mu nyuma. Nta muntu n'umwe yashobora kuvuga ngo: "Pawulo, où tu es. guma aho uri." Il me suffit d'être en communion. Ngo birankwiye gusa kuba mu bufatanye bw'Imana. Illusion. Ibyo ni ibyijiji, ntaco bifatanye n'ibizima. Ubufatanye bw'abana b'Imana b'ukuri Se crée buvuka aho ijambo ry'Imana ritangajwe mu kuri kose. Et quiconque pense Kandi umuntu wese yibaza ngo yoshobora gukuramwo que Dieu ibyo abo Imana yagenye ngo batware ijambo ryayo mu gihe cacu, parce que c'est une époque kuko n'igihe aho abantu benshi mais on entend aussi parler de bafise ibyabo, ariko tukumva kandi n'abandi bahombye, bari mu byabo bagahomba. Ariko umunsi uzoshika aho abizera bose mis à leur bagiye mu byabo, se sont détachés bihomoye ku mutwe, et des autres bakihomora no ku zindi ngingo. Isaha izogera, umunsi uzogera aho bazotegerezwa kwemera yuko faillite bahombye, bananiwe, bakemera que la banqueroute est arrivée à la maison. Bakemera yuko inzira yashitse muhira. Ubumwe n'Imana. Avec ceux Kandi ubumwe na ba bandi qui portent la parole de Dieu, bazana ijambo ry'Imana, qui croient à la parole. bumva ijambo ry'Imana, bakizera ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ni ba bandi bari mu ishengero ry'Imana nzima. Et si Kandi niba turi by'ukuri turi mu ishengero ry'abana b'imfura, alors aho rero, le dit frère, nk'uko mwene data Branham abivuga mu butumwa bwiza, nous n'attendrons plus ntituzorindira yuko umuryango bawugura kugira ngo dushobore entrer dans la maison de Dieu. kwinjira mu nzu y'Imana kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Souvenons-nous de Nitwibuke ibyanditswe hano ku murongo wa 3. Le verset 3. Umurongo wa 3. Le verset 3. Afin que vous aussi Kugira ngo namwe mugire ubumwe natwe, mufatanye natwe. La communion avec nous, c'est aussi la communion avec Kandi le Père. gufatanya natwe ni ugufatanya na Data wa twese n'Umwana wiwe Yesu Kirisito. C'est cela la vraie communion. Ubwo ni bwo bufatanye, ubumwe bwiza bw'ukuri. Ijambo ry'Imana ryaje rivuye riciye ku bahanuzi mu myaka ibihumbi. Imana yaravuze, hanyuma ica yubaka ikiraro, hanyuma ica irajabuka. Imana yihishura muri Kirisito, ijambo ryambaye umubiri, twabonye ubwiza bwiwe guhera mu gihe cya Yohana Umubatizi. Ce que Dieu Icyo Imana yari yarasezeranye est désormais uhereye ubwo, ubu rero cyabaye ubuzima bufatika bw'Imana. Igihe cyo gusohoza cyaratanguye. Et déjà il Kandi uhereye haravugwa kuri we nk'uko marayika yabitangaje yuko azorongora conduira au Seigneur. Azorongorera ku Mwami ubwoko buroranye, azorongorera ku Mwami ubwoko buroranye. Ni Luka wa mbere 17. Nicyo yakoze, yagarukanye abantu mu gufatanya n'Imana. Il les a ramenés sur le chemin Yabagarukanye mu nzira y'Imana par sa prédication. kubwo ubutumwa bwiza bwiwe. Ni nako bimeze n'uno munsi, umuntu wese Imana itumye, uko niko bimeze, uwatangaza ijambo ry'Imana, kandi ab'Imana bose bumva ijambo ry'Imana. Et ils entrent Hanyuma bakinjira muri ubwo bufatanye bw'Imana. La communion Ugusangira est opérée gukogwa na Mpwemu w'Imana. Je vais passer au passage Ndagomba kuja ku murongo ukurikira. Reka ndanawusome kuko ubwa mbere mu buzima bwanje bwafashe ikibanza gikomeye muri jewe. Si je peux ajouter ici un témoignage. Nimba nokongera ko hano intahe y'iwanje ubwanje, Combien entendent ni bangahe bumvise mwene data Branham, ont vu ce que Dieu babonye iby'Imana a fait yakoze, et ont suivi? Ariko nubwo biri uko bakurikiye inzira zabo bwite? Ils disent, Baravuga j'ai aussi été appelé. ngo nanjye narahamagawe, Je prêche aussi. nanjye ndavuga ubutumwa bwiza, nanjye ndafise ubukozi, nanjye ndafise ishengero, ndafise ishengero. Connu le succès. Bose barateye imbere, ariko nubwo uko gutera imbere kwari ukw'amadini n'ubuhinga, ntibyari bifise inkomoko mu Mana. Ariko Ils pensaient baribaza bose ngo bafise une communion avec Dieu. ubufatanye n'Imana, ariko umuntu yazanye ijambo ry'igihe ry'umunsi, ijambo ryasezeraniwe kino gihe, baramushize ku ruhande. Ils avaient une belle communion avec Bari bafise gusangira kwiza n'Imana, bararirimba, barahimbaza, baravuza umunezero, byose byari ngaho. Et aujourd'hui, Uno munsi ariko turaba inyuma, nous remarquons tugaca tubona aho ayo madini yose, iyo migwi yose, aho yageze elles vont. n'aho ariko araja ni mu ruhande rutandukanye, si mu ruhande rutumbereye rw'Imana. Turabizi neza, harabayeho, hariho abantu benshi batanguye muri Mpwemu, Et que l'ont accompli. hanyuma bahereje mu mubiri. Hari abantu benshi bari hafi ngo bace mu nzira y'Imana, ariko buno nyene byose birahagarara, haba uguhagarika, Car ils n'ont plus kuko été prêts à suivre batabandanije gukurikira Umwami révélé mu byo yahishura, agatangaza akandi agakora. Munyizere, ntituvuga hano ku iby'iwacu, oya. No muri ino minsi abantu barashobora kwiyitirira Branham n'ubukozi bwiwe. S'ils ne savent pas Niyaba batazi, batabona, batamenye ibyo Imana yakoze mu ishengero ryayo uhereye lors kiriya gihe et de quelle manière n'uburyo igikorwa c'Imana cabandanije, alors je n'ai pas aho rero m'y attarder. Sinkeneye kuhateba cane. Je dis franchement Gusa nca mvuga et ouvertement, mu buryo bufoboye nti umwe wese accompli quelque chose yakoze ikintu runaka n'ibiganza vyiwe. Mais s'il s'agit d'un s'il s'agit d'un veau d'or, Naho yoba ari injyana y'izahabu, hama baca baratangura baratamba, umunezero wari mwinshi, haba guhungabana, umunezero, qu'ils se rendent compte bataharura yuko bari bihomoye. Et je fais référence maintenant à Ubu rero reka ndiko nisunga ibya Aroni n'abandi bamwe mu gihe ciwe. Buno nyene bari bihomoye, bari bikuyemo. Imana yari yarungitse umugabo. Cet homme était Uwo mugabo trop longtemps pour eux. Ils ont perdu yari yagiye arateba, hama ntibihangana, bati reka dukore ikintu runaka. Byari birebire kuri bo. Ariko igihe rero tubaye abatihangana, umwansi aba afise umugambi mwiza kuri twebwe. Et nous nous jetons Hanyuma sur le programme. tugaca twitiburira muri gahunda, tugakora ibintu by'iwacu. Les deux ensemble. Hanyuma ibyo bibiri byose bigatangura. Hanyuma Mose aramanuka ku musozi, aravuga J'entends les cris ati de joie. numva akamo k'umunezero, umunsi mukuru uhambaye. Il a donc dû se passer quelque chose de très Ati, hari spécial. ikintu kidasanzwe cyakoretse. La danse, Intambo, la musique, umuziki, byose byari ngaho. Oh, ikirere cyari ngaho. Et en s'approchant, Yegereye, il vit ce misérable abona ya nyana y'ingorwa. Oh, Imana yari yamushize mu mutima ikintu cyiza cyo gukora. Oh, aca arasambura icyo kintu, kiba umukungugu, umunyota. Ne seront pas Natwe ntituzo, natwe ivyo Imana ntizobiturinda muri ino minsi, muri kino gihe aho inkuru z'agakiza zikoreka. Abantu barata ukwihangana uno munsi, barata ukwihangana, bakihomora kubera batarindira ukugomba kw'Imana, hanyuma bakahungira mu bwenge bwabo, mu byiyumviro byabo. Et nous savons tous Turazi twese ce qui en résulte. ikiva muri ivyo. Nous devrions être d'autant Twotegerezwa plus reconnaissants pour kuba abashima ubuntu indescriptible butoserangurika ubwo Imana yaduhaye twebwe n'abandi benshi. Amina. Gukurikira Umwami, retirer ou laisser ntitumuveho cyangwa ngo tureke agace kamwe ko mu isheni ngo kavemwo, ariko tubone gahunda ingene Imana yabandanije igikorwa cyayo. Permettez-moi Nimunyemerere nshimike ukundi kandi ku murongo wa 3, Yohana wa mbere, kugira ngo namwe musangire natwe, hanyuma ugusangira natwe bibe kandi ugusangira n'Imana. Amin. Kubera iki? Parce que nous avons Kuko dufise les hommes en relation twazanye abantu mu bumwe bw'Imana kubw'ijambo, kandi Mpwemu Yera yashoboye révélé guhishura ijambo ryahishuwe. Hier ist doch nicht ein Mensch von Tür zu Tür gegangen, um Ici, personne n'est Aha allé de porte à nta porte. n'umwe yagiye umuryango ku wundi ngo adodore maze ahindukize umutwe w'umuntu. Oya, hano ijambo ry'Imana ry'ukuri ryaratangajwe mu bwidegembyo wose kandi ryavugiwe ahabona. Imana yakoze ibisigaye hamwe n'abantu. Cela va encore Ibyo plus loin. kandi biraja ku murongo wa 5. Voici le message. Ubu ni bwo butumwa twumvise. Beaucoup de messages. Havuga ubutumwa bwinshi. On est en train et on est en droit de se demander Umuntu quel yoba message. kwibaza ni ubutumwa bwahe none? Mais ici, on nous dit Ariko hano turabwirwa ku murongo wa 5 ngo hereyo ngubu ubutumwa nous avons entendu. ubwo twumvise kuriho. Aleluya! Loué soit notre Ntihahimbazwe Imana yacu. Amina. Umurongo wa 5, amen. Que nous avons entendu. Ubwo twumvise kuri we ubutumwa, aleluya. Interprété. Si ubwo twasobanuriwe, si insobanuro. Mais verset 5. Ku murongo wa 5, ubu nibwo butumwa twumvise bwavuye kuri we. Amina, haleluya. Singomba ubundi butumwa, ngomba ubwo butumwa, ubutumwa butunganye bw'Imana, ubwo twumvise buvuye kuri we. Hareruya! Ibyo birabandanya ku murongo wa 5. Ubwo nibwo tubabwira intango, ngo icari ku ntango, icyo twabonye, icyo twumvise, icyo twagize mu buzima, Jambo w'ubugingo, ubugingo bwaragaragaye, n'ibindi n'ibindi, kandi tubiyashingira intahe, turabibatangariza, ubugingo budashira bwari muri Data bukagaragara muri twebwe, kugira ngo namwe musangire natwe, hanyuma ugusangira kwacu kube ugusangira n'Imana yihishuye nka Data mu Mwana wayo. Ubu rero tuje rero ku cyangombwa, ngo ehe rero ngubu ubutumwa si ubutumwa ubwo ari bwo bwose, ni ubutumwa bw'Imana, ariryo jambo ry'Imana ryahishuwe, kandi iyo mbuto y'Imana yateretswe muri twebwe kugira ngo ubuzima bw'Imana bushobore guseruka muri twebwe. Umurongo wa 5: kandi n'ubwo butumwa nibwo twumvise buvuye kuri we, nibwo tubatangariza. Niko bizokwama bimeze gushika ku mpera. Amina, hareruya, amen. Mu butumwa bw'Imana ubwo twumvise buvuye kuri we, bwariho uhereye ku ntango. Amina, hareruya. Oh, mbere no ku murongo wa 5 kure: Imana n'umuco, nta mwiza na mukeya uri muri yo, nta mwiza na mukeya uri muri yo. 6: tuvuze yuko dufatanije nayo tukagendera mu mwiza, kuba ari ukwibesha, ntituba dukora iby'ukuri, tuba dukora iby'ukuri. 7: ariko tugendeye mu muco nk'uko nayo ari mu muco, tuba dufatanije ubwacu, kandi amaraso ya Yesu, tuba dufatanije bamwe n'abandi, kandi amaraso y'umwana, amaraso ya Yesu Umwana wayo atwoza icyaha cyose. Amen. Tuba dufatanije mu buryo bwuzuye n'Imana, kandi dufatanije mu buryo bwuzuye n'abo bose babyawe n'Imana, na bene Data bose na bashiki bacu batabyawe n'ukugomba k'umugabo, ariko n'Imana. Ubwo ni bwo butumwa ubwo twumvise buvuye kuri we, atari umuntu, atari isobanuro, atari ibisubirizi, atari ikindi cyose abantu bambitse icete ngo ubu ni ubutumwa, ariko n'ubutumwa bw'ukuri bw'Imana. Nta n'ikindi kirenze ko dukeneye, ntidukeneye igisumba ico. Dufise irindi jambo mu gufatanya, mu gusangira, muri Filipi ba kabiri umurongo wa 1. Turarizi neza twese iryo jambo. Ab'Ifilipi ba mbere 2 murongo wa 1: nuko namba hari ukuremeshwa muri Kirisito, namba hari ukwirugwa kuva mu rukundo, namba hari ugusangira mpwemu, namba hari imbabazi n'ikigongwe. Abafilipi wa kabiri 2: mwuzure umunezero, mwuzuze umunezero wanje muhwanije imitima, musangiye urukundo rumwe, muhuje umutima n'inama. 3: ntimugire icyo mukora kubwo gukebana canke ukwifata uko mutari, ariko mwicishe bugufi, umuntu wese yumvire yuko mugenzi we amuruta, kandi umuntu wese ntiyiyumvire ibyiwe gusa, ariko yiyumvire n'iby'abandi. Oh, mbega amajambo y'ubwiza y'Imana! Ubufatanye bwa mpwemu. Raba ngaka ako mu bwina bw'icyo kintu. Ni muri ibyo kugira ngo mugirane ubumwe natwe. Twabisomye muri Yohana. Si ibijyanye. N'ukwemera quelqu'un parce qu'il a une n'ukwemeranya n'umuntu kuko afise ubumenyi n'iciyumviro canke inyigisho zidasanzwe, ariko kubera ijambo ry'Imana ryahishurwe na Mpwemu, kandi uwo ijambo ry'Imana ryahishuwe na Mpwemu communion, bagira ubumwe bufatanye, la communion de l'esprit. bagira ugusangira muri Mpwemu hagati yabo. Et cela inclut même Ivyo rero profonde bica biza mu bwina ngo mu mbabazi n'ikigongwe. Ntushobora kugendera On ne peut plus faire Ntushobora kugendera ku biziga, ntushobora gukora ibyo washobora gukora kiriya gihe, ariko imbabazi n'ikigongwe bizokuzura umutima wacu. Hazobaho kandi ubumwe n'ubumwe muri Mpwemu, kandi vers le même tuzogenda twese tugana intumbero imwe, nk'uko byanditswe hano ngo umwe wese ntagire ukwishimagiza mu manemera no mu kwirema ibice. Mu murongo wa nyuma, Paulo arandikira Abikorinto, mu Bikorinto wa kabiri 13 13. Verset 13. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit Abera bose baraba avec vous tous. Auch hier finden wir Ici aussi, nous trouvons Hano naho l'accent mis sur tubona ugushimika mu gusangira muri Mpwemu. la grâce de notre Seigneur Jésus. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kirisito. Turazi Les Saintes Écritures parlent Byanditswe Byera bivuga ubuntu bw'Imana de la grâce de kandi Jésus-Christ. n'ubuntu bwa Yesu Kirisito uko nyene. Tout est interchangeable. Nta cyoja mu kibanza c'ikindi. On ne peut pas changer ces choses. Ntushobora guhindura ibyo bintu. Être lié à Dieu. Ibifatanye n'Imana bishobora gufatanywa na Kirisito. Raba ingene ibintu tubihawe. Murongo wa 13: ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kirisito Et l'amour de Dieu. n'urukundo rw'Imana L'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit. no gusangira muri Mpwemu Yera bibane namwe mwese. Turashobora kuvuga, murongo wa 14, Si la turashobora kuvuga tuti niba ubuntu bwa Yesu Kirisito bwaragaragaye mu buzima bwacu, alors la aho rero igice cya kabiri naco kirasohoza, ni ukuvuga urukundo rw'Imana rwarahishuwe muri twebwe, car Dieu kuko Imana yarakunze isi qu'il a donné son itanga umwana wayo. et qu'il a ainsi fait grâce Yagiriye ubuntu isi muri Yesu Kirisito umwana wayo, Yohana 3:16. Juste pour en tenir Kugira ngo m'en tenir à cette pensée. ngume kuri ico ciyumviro, Là où la grâce de aha Jésus-Christ ho ubuntu bw'Umwami Yesu Kirisito bwashoboye kugaragara mu buzima, aho niho urukundo rw'Imana ruba ruhari, kandi by'ukuri niho rwashoboye kubona ubuzima. Aho niho kandi hari ubufatanye du Saint-Esprit bwa Mpwemu Yera avec tous ceux qui hamwe n'abagize umwimenyerezo mu rukundo n'ubuntu bw'Imana, bagashigwa mu mubiri w'Umwami dans l'Église. mu ishengero. Je lis encore une Ndasoma parole kandi ijambo brièvement retenue iryo nashoboye kugumya du chapitre 10 mu gice cya 10 de la première épître mu cete ca mbere aux Corinthiens. c'Abikorinto. 1 Corinthiens, Abikorinto ba mbere igice ca 10, ici nous lisons turasoma au verset 16. ku murongo wa 16. La coupe de bénédiction Igikombe c'umuhezagiro ico duhezagira, n'est-elle pas la mbega siko gusangira amaraso ya Kristo? au sang de Christ? Le pain Umutsima tumanyagura, rompons siko gusangira umubiri wa Kristo? corps de Christ. Amen. Nous remarquons la Turabona inyubako y'uko gusangira kw'Imana natwe n'Umwami, l'édifice inyubako par le sang, ku bw'amaraso ya Yesu Kristo, ku bwa Gorogota, par le sacrifice ku bw'ikimazi de son corps, c'umubiri wiwe, par l'effusion. kandi no guseseka kw'amaraso yiwe. Ici, Aha on nous met en évidence batwereka imbona nkubone, batwereka iyi ngaburo y'Umwami, de bénédiction igikombe c'umuhezagiro ico duhezagira, mbega siko gusangira mu maraso ya Kristo? Oh, Wow, yaba gusa twashobora gutahura ibyo mu buryo bwuzuye mu kwizera, tukamenya yuko tugize ubumwe bw'abera Que Dieu nous a destinés. ubwo Imana yatugeneye. Nous formons la communion que les saints Tugize ubumwe nk'uko abera babifise, babigenewe n'Imana, kuko twacunguwe n'amaraso y'umwagazi. Et ici aussi, le pain Aha naho umukate werekanye nk'umubiri, hanyuma nk'ishengero dutegereza kubibona mu buryo buciye bugufi. Umubiri w'ishengero, ishengero ubwaryo ryacunguwe n'ikimazi c'umubiri wa Yesu Kirisito kugira ngo rishobore kuba ahantu aho guhishurirwa n'Imana. Verset 16 encore une fois. Umurongo wa 16: umukate tumanyura, mbega siko gusangira mu mubiri wa Kirisito? Parce que c'est un Kuko seul pain. 17. Nous sommes un seul corps. Kuko uwo mutsima ari umwe, twebwe naho turi benshi turi umubiri umwe, kuko twese dusangira umutsima umwe. Amen. Qu'était-ce? Byari biki? Cela a été représenté Ibyo byerekanywe mu mukate. Il s'agit ici d'une Hano ni ibijyanye n'ishengero, ishengero, kandi ishengero rigizwe n'ingingo nyinshi, kandi izo ngingo zose zigize umubiri, ni ukuvuga umubiri w'Umwami. Hano ni ibijyanye no gusangira. 16: mbega siko gusangira amaraso ya Kirisito? Une communion Ubumwe bwazanywe, bwashyizweho n'Imana ubwayo, bishingiye ku maraso y'isezerano rishasha. Kandi ubwo bumwe, ubwo bufatanye butegerezwa kubaho kandi buzobaho muri abo bose, hamwe n'abo bose bagize umugabane muri Gorogota, qui en bafisemwo uruhara, bafisemo nk'umugabane, bashobora kuririmba bakavuga bati: "Naracunguwe." Je peux bien le proclamer. Ndashobora kubitangaza: "Naracunguwe, naracunguwe." Dutegerezwa kandi guha La rédemption. Nous devons laisser valable Duteza kureka uko gucungura bikaba ibya bose, abo bacunguwe. Abikorinto ba mbere, igice cya mbere, umurongo w'9. Abikorinto ba mbere, igice cya mbere, umurongo w'9 ngo: "Imana niyo kwizigirwa, yo yabahamagaye kugira ngo ubumwe umwana wayo Yesu Kirisito." Communion avec Dieu, Dufise ubumwe n'Imana yacu, ubumwe les uns avec les autres. bamwe n'abandi. Pas n'importe quelle communion, Atari ubumwe ubwo ari bwo bwose, la communion ariko ubufatane de l'esprit. ku bwa mpwemu. L'union avec Dieu. Ubumwe n'Imana, kuba dufatanijwe nawe, dufatanijwe Entre nous. hagati yacu, ubumwe hagati yacu. Sinzi niba Jamais connu consciemment le noba naramenye J'ai jamais connu consciemment le frère Namenye mwene data yasoma uwo murongo akagabisha. Jewe gusa ndagenda nka sinitaho abantu, ariko yaravuze ati: "Mwene data Frank, Crois-moi, nyizigire, j'ai l'impression mbona yuko nous avons toujours été iminsi yose twamye turi kumwe, nous étions nk'uko iminsi yose twamenyanye." Ceux qui sont de Dieu Ab'Imana ont la même origine. bafise inkomoko imwe. Amina. Data umwe. Ascendant. Bafise aho bava hamwe, bafise kamere imwe. Iwacu bavuga ngo abana Rarement à l'image des autres, ngo ni gake basa n'abandi, ariko ndibaza abana b'Imana attribués à personne. ntibashobora kwitirirwa abandi abandi kiretse Imana ubwayo. Kandi niba dufise ugutandukana mu mamuko y'umubiri, kuva mu byiyumviro, guca imanza n'ibindi, harashobora kubaho amatandukaniro maremare, nk'uko uburasirazuba butandukanye n'uburengerazuba, umwe ni muremure, izuru ritandukanye, ariko turazi twese iyo ari ibijyanye n'ibintu by'Imana, twese turangana imbere y'Imana yacu. D'autant plus que nous sommes nés de nouveau Kuko twese twavutse ubwa kabiri, tubyawe na mpwemu w'Imana, nous portons en nous la vie tukaba dufise muri twebwe de Dieu. ubuzima bw'Imana. Nous l'avons. Twabivuze ku ntango, ubufatane bwari bwaravanyweho, hanyuma uragarukanwa kuri abo bose biteguye gukurikira Umwami, bakamwizera, bakamwizigira, hanyuma bakemera ibyo yavuze. Ku ntango, nk'uko tuza kubisoma, hariho uko gufatanya k'ukuri mu bizera, bari umutima umwe n'ubugingo bumwe. Byakozwe n'Intumwa 2:44. Neza neza nk'uko twizera yuko Umwami ari Arufa akaba na Omega, ari uwa mbere akaba n'uwa nyuma, azogarukana ubwo bufatane, uko gusangira kw'Imana. Neza neza ku mpera, bivuye ku ijambo ry'iwe na Muhemu wiwe mu mukuku w'abacunguwe n'amaraso. Amen. Nagomba kandi kubasomera, nshimike mu buryo buciye bugufi ibintu bine muri ubwo bumwe bw'abizera. Byakozwe n'Intumwa 2, igice cya Byakozwe n'Intumwa 2, murongo wa 42. Byakozwe n'Intumwa 2, umurongo wa 42. Persévéraient dans l'enseignement des apôtres. Bashishikara cyane mu byo intumwa zigisha. Arrêtons-nous là. Duhagarara. C'est le point 1. Icyo ni igice ni icya mbere. Un autre enseignement Ntiye bemeye yuko inyigisho mvamahanga zinjiramwo en eux, muri bo, ni dans leur cœur, ni canke mu mitima yabo, canke hagati yabo. ferme Bahagumye bashikamye. ou pour répondre, pour reprendre Kugira ngo basubiremwo Luther, amajambo ya Lutere, ngo demeurer toujours fidèle, ngo bagumye abizigirwa mu nyigisho z'intumwa. perturbe la communauté. Abahungabanya ubumwe ni inyigisho mvamahanga, kuko inyigisho mvamahanga zizanwa n'impwemu zindi, kandi izo mpwemu Trouble et la confusion. zizana umuvurungano n'ugwijiji mu ishengero ry'Imana nzima. Mpwemu w'Imana wewe atugumiza mu nyigisho y'ukuri Qui nous a été transmis par imwe twahabwa n'intumwa n'abahanuzi. Intumwa nta na kimwe zatangaje kiretse ibyo abahanuzi bari baratangaje, avait prédit. bari barabuye, bari bavuze imbere y'igihe, kuko nibo Imana yabwira. Ariko nubwo biri uko, intumwa zarashimitse zirerekana yuko ayo majambo y'abahanuzi arimo arasohoza, ni ukuvuga ibyari byatangajwe n'abahanuzi. Icyo ni cyo gice cya mbere. Tudashaka yuko ubumwe hagati yacu hamwe n'Imana bucika, Nous devons dutegerezwa rester gushikama, tugashishikara, tukaguma turabizigirwa mu nyigisho z'intumwa. Amina. Je ne porte pas de jugement. Sindiko nca urubanza. Je me contente de lire Ndiko gusa ndasoma kandi ibyo mbona none. toutes ces différentes orientations. Ayo merekezo atandukanye avahe? Tous ces N'uburongozi butandukanye, ayo magorwa, ubwo rwijiji, ibyo byose biza bivuye ni ukubera abantu baravuye mu butumwa bw'Imana bw'intango, mu nyigisho z'ukuri, mu nyigisho z'intumwa n'abahanuzi. Et cela Ibyo entraîne toutes bica les erreurs. bizana amakosa yose n'ugwijiji, bigatandukanya, bigaca ibice, bikazana akaga n'imibabaro. Mais ici, il nous Ariko hano turabwiwe. Acte 2, 23. Byakozwe n'Intumwa 2:42. Et il persévère Barashishikara mu nyigisho z'intumwa, mu nyigisho z'intumwa. Amina. Baguma bashikamye, bugaye mu nyigisho z'intumwa. Tubyemeze n'umutima wacu, tuvuge tuti mu mutima wacu tuti: "Mwami, natwe turagomba kuba abashikamye, abahagarara neza, bakaguma mu nyigisho z'intumwa." Ce qui était au commencement, c'est ce que nous voulons. C'est ce que Ibyo twasomye ngo ibyo twabonye ku ntango nibyo tubatangariza. Oh, no kongera kukumbure natwe turi ko turabatangariza ku mpera, atari ku ntango gusa. Nk'uko byari ku ntango, no ku mpera turabibatangariza. Ni gute twotangaza ku mpera ibitandukanye n'ibyavuzwe ku ntango? Turazi neza yuko umuntu wese mu isezerano rya kera. Ikintu caba cyari kinyegeje, kuko igihe cyo gusohoza nticyari bwaze. Hanyuma byabonetse mu nyuma igihe byasohoza. Ni nako bimeze kuri ibintu byinshi byerekeye igihe cy'ishengero mu Isezerano Rishasha. Amina. Ego, nibyo. Kandi hariho n'ibintu bitabonetse mu Byahishuwe Yohana no mu bindi byanditswe, ariko bitegerezwa kuba mu byanditswe byera kugira ngo dushobore kubibona. Kandi nimba bitari mu byanditswe byera, aho rero ntitubibona, kuko tubona mu byanditswe byera, kuko twizera gusa ibyo ibyanditswe byera bivuga. Nta muntu n'umwe yo kwizera ikindi nimba yibwira ngo arizera Imana, kuko Imana yihishuye mu ijambo ryayo, kandi aho niho duhagarara, tukaguma tumatanye n'ibyo. Ariko bashikama mu nyigisho z'intumwa. Icyo ni cya mbere. Cya kabiri, no mu gusangira. Ni cya kabiri, ugusangira. Nitwagumana hamwe mu ijambo ry'Imana, nitwaguma tumatanye n'iryo jambo, rero tuzosanga dufise icyo duhuriye ku. Ntidukeneye kurondera mu isi yose, turabifise kubwo ijambo ry'ukuri ry'Imana. Ijambo ryiwe si iry'uno munsi gusa, si ntivuga uno munsi gusa, ryari ryaramaze kwandikwa mu ijambo ryiwe. Yaratanze gusa ubu, yatanze gusa ubuzima. Ijambo ryanditse yarihaye ubuzima, irihinduka ijambo rivuzwe rizima kuri twebwe, ryahishuwe na Mpwemu Yera. Ariko ijambo ryanditse n'ijambo rivuzwe, n'ijambo ryanditswe n'ijambo rivuzwe mu butumwa bwiza bitegerezwa guhuza 100%. Amina. Bitameze gutyo, aho rero n'abantu bariko baravuga bigenye bo nyine. Si ijambo ry'Imana rivuzwe ritangajwe, ni ijambo ry'abantu. Nimba rihuje, aho rero gusa niho hari ijambo ryanditswe ry'Imana, ijambo ryahishuwe n'Imana, hanyuma rikaba ijambo ryavuzwe ry'Imana mu butumwa bwiza muri ino minsi. Rero agace ka gatatu, Byakozwe n'Intumwa 2:42, ngo bakabamanyagura imikate, ingaburo yera, mu nyigisho z'intumwa, mu gusangira mu bumwe bamwe n'abandi, hanyuma mu kumanyagura imikate. Yagomba kwerekana ngaho ko dufatanije, turi umubiri umwe. Kirisito yatanze ubuzima bwiwe ku bwacu. Hanyuma ngo icyanyuma si cyo, bivuga ngo icyanyuma si cyo gihambaye. Icya kane n'amasengesho. Ibyo nabyo bifisemo. Ibyo bintu bine bigize ugufatanya k'ukuri kw'abizeye. Nitwabishyira ku mutima, niba Imana ishobora kutuzana tukabikora, atari kubera twiyumvira ngo tuteza kubikora, ariko kubera tubisugumiwe, umwe wese afise inyota imwe, ni ukuguma, ni ukushikama mu nyigisho za Kirisito, mu nyigisho z'ijambo, mu nyigisho z'intumwa, nk'uko byanditswe hano, barashikama mu nyigisho z'intumwa. Natwe turafise iyo nyota. Nimba ariko bimeze, aro rero vuga ngo amina, haleluya, amen. Cya kabiri, mu gusangira. Mbega nibyo natwe dukeneye? Amen. Cya gatatu, ukumanyagura imikate. Amen. Icya kane n'amasengesho. Abizera barakorana. Bari bafise ibyo bintu bine byabaranga. Ndashobora kubemeza, niba Imana ishoboye kwegeranya umukuku nk'uwu w'abizera muri ino minsi ya nyuma, Et à les amener là où ikabazana aho ishaka, aho rero ibyo bintu bine bizoba bihari. Hanyuma hazoba amasengesho yo muri rusange, hanyuma hazoba ukumanyagura umukate, Ensuite, il y aura hanyuma hazoba inyigisho z'intumwa tuzozisangira, hanyuma bazosangira hagati yabo n'abizera bukuri. Bizoba ubufatanye bw'ibwina et chaleureuse bwo mu mutima, bwo mu rukundo, bwo mu mutima, de l'esprit. ugusangira bivuye kuri Mpwemu by'ukuri. C'est ce à quoi nous aspirons. Ibyo ni byo twifuza. Et nous ne plaçons pas notre objectif Kandi trop haut. intumbero yacu ntituyishyira hejuru cyane igihe tuvuga yuko Imana Plus que capable ari ny'ubushobozi yo kubikora, de le faire. Comme au nk'uko yabikoze ku ntango, uko niko ku mpera bizomera. Raba ngo ubuzima bwacu, ukugomba kwacu tukuzanye mu kugomba kwawe, tukavuga tuti: "Mwami, ibyari biriho ku ntango, ibyo twabonye, ibyo twumvise bivuye kuri ijambo y'ubugingo, ibyo ibiganza byacu byakoze ko, turabibabwira kugira ngo namwe mugire ubufatanye natwe, kandi ugusangira natwe ntibibeho tutarimo. Ugusangira natwe ni nako gusangira n'Imana Data wa twese hamwe n'Umwana wayo." Uno munsi mfise amashimwe ku bw'ino gahunda iyo dushobora kubona kandi tukabandanya tukibona ugufatanya n'Imana, ugufatanya hagati yacu, gutangaza no kwemera, ukumva n'ukumva, ibintu byose biri ngaho. Biranakwiye ko haba kuvuga ubutumwa. No kwifuje yuko Imana yoba yacaguye uwundi. Mbe ni kangahe narondeye mu nyonga h'Umwami? We yonyine ni wabizi, ariko hamwe n'Imana ntutoranya icyo ukora n'igihe ubikorera, n'ibyo ugombye gukora n'igihe utagomba gukora n'ikintu n'icyo utegeza ugomba gukora. Il est souverain dans ses actions, dans ses décisions, et il dit par l'intermédiaire de Paul dans Romains 11, Niwe afise ubudahangarwa mu ngingo ziwe. Avuga ngo imihamagaro y'Imana ntiyicuza ko. Abaroma 11:29. Ni Imana ihamagara, niyo itangaza ubukozi, niyo ituma, niyo ihishura, niyo yerekana, ikagaba kugira ngo ibintu byose n'ingene bibandanye, kandi bizobandanya. Elles continueront, Bizobandanya bija hejuru. elles iront vers le haut. Yego. Imana ntizoreka igikorwa cayo Terminé dans une ngo kirangire mu gutsindwa. Izocunga kugira ngo intsinzi yiwe, la victoire intsinzi y'Igorogota soit manifestée. igaragare. Nous concluons avec Turangiza la pensée de icyiyumviro co mu cete c'Abaheburayo 10, ijambo ryavuzwe, ryasomwe. Offert un sacrifice une fois pour Amaze gutanga ikimazi rimwe burundu, entrer yarinjiye dans la gloire mu bwiza, aricara iburyo bwisumba byose, de Dieu, iburyo bwisumba byose, attendant désormais que arindira yuko abansi biwe bose bacika indava z'ibirenge byiwe. Hébreux 10, 12. Abaheburayo 10, umurongo wa 12. Le grand triomphe de notre Dieu Ku mpera sera intsinzi ihambaye y'Imana yacu izohishurwa, izogaragara, kandi natwe turagomba kugira umugabane mu byo iriko irakora ubu uyi, et hanyuma former tugire la communion ubufatanye des vrais croyants bw'abizera b'ukuri, sanctifiés par Dieu dans bejejwe n'Imana mu ijambo ryayo, bogejwe bagakurwa ku bucafu n'amaraso, bafatanye mu nyigisho z'intumwa, la fraction du pain, no mu kumanyagura umukate, no mu masengesho, former la hanyuma bagire ubumwe bw'abera. Imana iduhe jewe nawe, iduhe twebwe twese n'abo bose batabaza izina ryiwe n'umutima utunganye, bamenye ko ari igihe ubu cyo kugira ubumwe n'Imana no kugira ubumwe bamwe n'abandi. Umwe wese yotegerezwa gukurikira inzira yiwe ajyanye n'Imana, umwe wese agakurikira inzira yiwe n'Imana, hanyuma n'abandi akabareka bakajyana n'inzira n'Imana. Ntihagire ucira urubanza abandi. Mbere ibyo abantu bacamo bishobora kuba ibitandukanye, ntidutegerezwa kubitwara mu buryo bw'impwemu. Tugize ubumwe muri mpwemu, ubumwe bw'ababyawe na mpwemu w'Imana, babyawe n'imbuto y'ijambo na mpwemu, ubumwe bw'abacunguwe n'amaraso. Umwami aduhe twese ubuntu bwo kumushimira mu bwina bw'imitima. Amen.